Öksürük krizleri bir türlü geçmeyen hasta yıllarca derdine derman aradı. Kanserden bronşite kadar bütün ihtimaller değerlendirilse de gerçek bambaşkaydı. Akciğerinde kabak çekirdeği bulundu. Aşırı öksürükten dolayı ağzımda kan geliyordu. Astım dediler, kanser dediler, bronşit dediler. Çok şey söylediler. Doktor gezdi, herkes farklı bir hastalık söyledi. Sonunda akciğerinden kabak çekirdeği çıktı. Kanserden şüphelendiler. Malatya'da yaşayan 50 yaşındaki Aysel Türkeş'in bitmek bilmeyen öksürük şikayeti vardı. En son astım teşhisi kondu. Tedaviye başlanmak üzereyken bir doktorun şüphesi gerçeği ortaya çıkardı. Bir doktorumuz dedi ki bu astımdan dolayı olamaz. Muhtemelen bir gıda artığı olduğunu düşünüyoruz. İnanılır gibi değil ama akciğerinde kabak çekirdeği bulundu. 1,5 senedir astım dediler, bronşit dediler. Oysa ki kabak çekirdeğinden dolayı bu şekil olmuşum. Küçük bir operasyonla çekirdekler çıkarıldı. Öksürükten eser kalmadı. Kabak çekirdeği ciğerime kaçmıştı, onu çıkardılar. Çok şükür şu an sağlığıma kavuştum. Yani kendimi yeni doğmuş gibi hissediyorum.